Православи тӗнне ӗненекенсемшӗн Кӑшарни, Раштав е Мӑнкун уявӗсем пекех пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫав кун Христос Иорданра шыва кӗнӗ, ҫавӑнпа та ҫак пулӑма хисеплесе Кӑшарнире ятарласа хӗреслесе каснӑ вакка чӑмаҫҫӗ. Шупашкарта уява хатӗрленме пуҫланни тата мӗнле ҫитменлӗхсем пур, ҫак ыйтусене хула администрацинче канашлура сӳтсе яврӗҫ. Канашлура калаҫнӑ тӑрӑх, ытти ҫулхи пекех кӑшарни кун Шупашкарта шыва кӗрсе тасалмашкӑн ятарласа виҫӗ вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Вакӑсене Атӑл хӗрринчи арҫынсен Таса Троица мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче касаҫҫӗ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ уявра ҫынсен хӑрушсӑрлӑхӗ пирки ҫине тӑрсах ӗҫлемелле терӗҫ. Кӑҫал пӑр чылай ҫӳхерех, 10-12 сантиметр ҫеҫ. Ҫавӑнпа та ваксене ҫыран хӗрринерех вырнаҫтарнӑ. Тарӑнӑшӗ те чухах. Пӗр харӑс чылай ҫын пуҫтарӑннӑран ҫӳхе пӑр чӑтаймасан та пултарать. Ҫавӑнпа та халӑха ваксем патне черетпе пыртарӗҫ. Кӑшарни шывӗ сӑваплӑ, чирлеттермест теҫҫӗ пулин те тухтӑрсем асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Шыва кӗме чылай маларах хатӗрленме пуҫламалла иккен. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнмалла, сивӗ шывпа сапӑнса кӗлеткене пиҫӗхтермелле. Унсӑрӑн чирлесе ӳкме пулать. Кӑшарние сивӗ шывра тасалса кӗтсе илес кӑмӑллисем валли арҫынсен Таса Троица мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче ваксем каса пуҫланӑ ӗнтӗ. Шыва анмашкӑн йывӑҫ картлашкасем тӑваҫҫӗ. Ун ҫывӑхӗнче хывӑнса тӑхӑнма ӑшӑ кабинӑсем вырнаҫтараҫҫӗ, тенкелсем лартса параҫҫӗ. Йӗри-таврари территорие ҫутмашкӑн хунарсем ҫакаҫҫӗ. Шыва путасран ҫӑлмалли хатӗрсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Тӗн йӑли-йӗркине ирттернӗ вӑхӑтра шыва кӗмелли вырӑнсене карта тытса пӳлеҫҫӗ. Дежурствӑна тухтӑрсем, ҫӑлавҫӑсем, полици тата ҫул-йӗр ӗҫченӗсем тухаҫҫӗ. Йӗрке хуралҫисемпе ҫӑлавҫӑсем уявра инкек-синкек сиксе ан тухтӑр тесе халӑха тимлӗрех пулма тата йӗркене пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.